Tarik. Wow, mantap gila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video saya. Oke teman-teman, hari ini rencana saya mau mancing ya. Dikarenakan sekarang habis hujan. Biasanya kalau habis hujan ikan itu pada lapar ya. Tadi saya udah bikin ini dari mie ya. Mudah-mudahan aja dapat. Oke, loncat. Lembek steak ini. Langsung aja kita lemparin. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Mantap. Ini kata ikan jenis apa? Ternyata umpannya jitu banget. Ini hanya pakai serimi ya. Tuh. Mantap tuh. Ikan mas, cuman kecil ikannya. Nah, lumayan lah. Udah ya. Kita lemparin lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Pulang. Trek lagi guys. Ikan mas lagi. Tadi adanya, ini kakaknya. Wow, mantap. Ini agak babon, luar biasa tuh. Ini sama ini dibandingin. Lebih gede ini. Mantap tuh kan. Tidak sia-sia ternyata teman-teman. Ini umpan gitu banget. Pakai mie sedap. Kita lemparin lagi. Mudah-mudahan dapat yang lebih babon lagi. Mantap teman-teman, kita dapat lagi tuh. Waduh, ngajau lauknya. Teman-teman, luar biasa ini. Waduh, luar biasa umpannya. Sekarang kita dapat nila. Wow, tuh. Ini lumayan, tuh. 3 jari. Nyangkut di sini. Ini strike ketiga kita dapat nila tuh. Tadi kita dapat 2 ikan mas, sekarang dapat nila. Wow, luar biasa. Ini umpan ini pakai mie, jitu banget. Cuman tadi kebanyakan yang meleset juga sih. Tapi ini 3 tidak meleset. Oke, langsung kita buat lagi umpannya. Mantap. Kita lemparin lagi, mudah-mudahan dapat yang lebih babon lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman nyangkut baik.
jadi bawa, mudah-mudahan lebih gede lagi, digocek, tarik, wow, mantap, gila. Yang pegangin yang. Iya mah, gede, iya mah. Ikan ini, jatuh ikan apa nih teman-teman? Wow, ternyata ini lebih babon lagi. Wow, ternyata ini indukannya. Aduh, nempel, yang nempel ini. Ceklan. Lagi, mau ceklan itu kamera. Berat ya. Sakit, kan? Berat ya. Murah. Ini nempel tuh sedikit. Waduh. Nempel ya nak. Wah. Ini lebih gede lagi tuh, teman-teman, luar biasa. Ternyata ini lebih besar. Ini hasilnya yang tadi. Ini lumayan, 2 kali lipat dari ini. Ini kecil, ini gede. Lumayan masak ya. Wah, sebuah panas. Ya teman-teman, sembari kita nunggu mancing, kita masak dulu. Ini hasilnya tuh. Udah lapar banget. Kalian nunggu mancing, jadi sembari kita goreng ya. Tinggalin ya. Panas. Sumpah saya. Dari kita nunggu matang, mancing lagi ya. Sambil mancing. Sambil mancing. Oke teman-teman, mancingnya udah matang tuh, udah bau tutung. Kita matikan dulu kompornya.
Wow. Ini wangi banget. Udah pesan, itu masih ada. Yang ini. Kita coba dulu yang ini. Masih panas nih. Mantap. Dagingnya tuh. Panasnya. Mantap banget. Karena kan sekarang bentar lagi mau maghrib, jadi banyak yang sholawatan atau bumbu pujian ya. Mantap sampai ke hulu-hulunya. Ya. Ini ikan jairnya yang tadi. Oke teman-teman, dikarenakan bentar lagi mau maghrib, mungkin itu aja video hari ini. Sampai jumpa di berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.